คือกับคนลาวฮักกันเนิดทานมุมมองแตกต่างบางอย่างเห็นบ่เหมือนกันมีอาจมองแบ่งกันแห่งความสัมพันธ์เสื้อสายเลือดลาวสวัสดีตอนเช้าสวัสดีท่านผู้ชมทักทายท่านผู้ชมจากนครมอนทรีออลประเทศแคนาดามื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่25เดือนกุมภาพันธ์ปี2022ตอนนี้อยู่ที่เวลา 6:00 นพอดีท่านผู้ชมขอเบิ่งอากาศหน่อยนึงอากาศอยู่ที่นครมอนทรีออลตอนเช้านี้อยู่ที่-13 องศาและสโนว์กำลังลงยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการจิบกาแฟยามเช้าแม่น้องเราสุทัศน์ฟังว่าท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ดีสบายเนาะข้าพเจ้าก็เสร็จกันด้วยความยินดีเป็นที่สุดที่ได้มาพบพ่อท่านอีกในตอนเช้าวันนี้ก็ถือว่าอยู่ดีสบายท่านผู้ชมต้องขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่มานั่งจิบกาแฟร่วมกันและก็ฟังข่าวสั้นๆเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมก็ตามเคยก็จะรายงานจำนวนผู้ติดพยาธิโควิดโดยรวมอยู่ที่แขวงเกเบกอยู่ที่แคนาดาแล้วไปเบิ่งทั่วโลกและไปเบิ่งอยู่ที่สปป.ลาวนอกจากนั้นจะพาท่านผู้ชมออกนอกแวดวงโควิดจะพาไปเบิ่งสงครามและก็สนวนสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่สั่นสะเทือนโลกอยู่ณเวลานี้กันบ่เว้าถึงก็ตกข่าวท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งรายละเอียดกันท่านผู้ชมอยู่หน้านี้เนาะก็เป็นข้อมูลของ INSPQข้าพเจ้าจะขอรายงานไปหมดทุกแนวข้าพเจ้าจะขอรายงานแต่เฉพาะผู้ที่ว่ากำลังติดอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่ 18,925 คนและนอนโรงหมอ 1,604 คนและอยู่ในห้อง ICU 96 คนถือว่าจำนวนลดลงแล้วท่านผู้ชมวันนี้ครับไปเบิ่งอยู่ที่แคนาดานี้ปัจจุบันนี้ที่กำลังติดอยู่ท่านผู้ชมทั่วประเทศแคนาดา 116,513 คนขณะที่กำลังติดอยู่เนาะครับไปเบิ่งอยู่ทั่วโลกนี้ที่กำลังติดอยู่ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 64,793,158 คนและก็ติดใหม่เพิ่มอีก 66,172 คนไปเบิ่งอยู่ที่สปป.ลาวท่านผู้ชมสปป.ลาวนี่อยากจะเว้ารายละเอียดหน่อยนึงก็ต้องขออนุญาตแชร์ Facebook ของเราอยู่เนาะเพิ่นก็ได้สรุปการติดเชื้อโควิด19นี้ประจำวันที่25เดือน2ปี2022ก็คือมื้อนี้เองเนาะมีผู้ติดใหม่อยู่304คนท่านผู้ชมก็อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์72คนพงศาลี4คนบ่อแก้ว2คนหลวงพระบาง2คนดอนน้ำทาน1คนหัวพัน18คนเสียงขวาง30คนชัยบุรี11คนเวียงจันทน์4คนไสสมบูรณ์8คนบริคำไส24คนม่วน15คนสวรรณเขต36คนไสกวาง5คนสารวัน19คนอัตตปือ39คนและจำปาสัก11คนจะมีพยาธิโควิดนี้มามีผู้ติดสะสมทั้งหมดอยู่ที่สปป.ลาว 142,237 คนมีผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมด619 คนเสียชีวิตใหม่เพิ่มอีก2คนอยู่ที่แขวงหัวพัน1คนและสัญญบุรี1คนประมาณนั้นท่านผู้ชมอีกหน้านึงท่านผู้ชมที่ว่าน่าสนใจอันนี้แม่น Facebook ของเราอยู่เช่นเคยเพิ่นก็ได้อัปเดตการติดเชื้อโควิดใหม่ประจำวันที่25เดือน2 2022ในบรรดาประเทศข้างสปป.ลาวท่านผู้ชมท่านจะเห็นว่าอยู่จีนนี่224คนเวียดนาม 69,128 คนเมียนมา 2,938 คนไทย 24,932 คนกัมพูชา479 คนผู้ชมเรื่องต่อมาเนาะเมื่อวานนี้สงครามได้ระเบิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซียครับเจ้าคิดแล้วคิดอีกว่าสิเว้าดีหรือบ่เมื่อมาคิดถึงความแตกตื่นที่ทั่วโลกกำลังมีอยู่ณเวลานี้มันบ่เว้าศักดิ์ศรีของการเป็นนักข่าวก็จะตกต่ำท่านผู้ชมก็เลยว่าอยากจะขอเว้าเป็นว่าขออนุญาตเว้าเรื่องสงครามยูเครนรัสเซียน้อยหนึ่งมื้อนี้ไปฟังโดยสังรวมนะท่านผู้ชมตามที่ได้ค้นคว้ามาจากสำนักข่าวต่างๆข้าพเจ้าบ่แม่นนักการเมืองและก็บ่แม่นนักการทหารต้องออกตัวก่อนตัวนี้จะบ่ขอวิจารณ์ว่าทางใดผิดทางใดถูกให้ท่านผู้ชมฟังและสั่งสาเอาเองบนพื้นฐานข้อมูลที่มีที่ข้าพเจ้านำเสนอนี้หรือว่าข้อมูลที่ท่านไปสอบเอาเองข้อมูลส่วนใหญ่ที่ข้าพเจ้านำมานี่ก็จะแม่นมาจากสำนักข่าวอัสซาจิราเพราะข้าพเจ้าจะหาข้อมูลที่เป็นกลางให้หลายที่สุดเท่าที่จะหาได้ก็หมายถึงว่าเขาต้องได้เบิ่งทั้ง2ฝ่ายเนาะเวลาเฮ็ดศึกสงครามเขาต้อง
ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องไปเบิ่งทั้ง2ฝ่ายก่อนอื่นครับจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่ายูเครนและรัสเซียเคยอยู่ภายใต้ห่มสายคาเดียวกันแล้วนั่นก็คือสหภาพโซเวียตท่านคือสิชื่อแต่ได้แยกกันไปในปี1991แตกกันไปว่าสักจาก15รัฐไปเป็น15ประเทศรัสเซียและยูเครนก็อยู่ในนั้นคือกันข้าพเจ้าจะบ่ขอเว้าชื่อว่ามีประเทศใดแด่แต่เฮามาเบิ่ง2ประเทศนี้ซึ่งเป็นคู่กรณีสงครามอยู่ณเวลานี้เนาะก็คือยูเครนและรัสเซียท่านผู้ชมได้ฝากฟังรัสเซียก็มีความบ่พอใจและเป็นห่วงกับความมั่นคงของประเทศตนเองพร้อมเดียวกันอยู่ในยูเครนเองก็มีรัฐที่อยากแยกดินแดนออกไปเป็นอิสระ2รัฐคือรัฐลูฮันส์และก็รัฐโดเนตส์เป็นเว้าภาษารัสเซียท่านผู้ชมแล้วก็มีกลุ่มต่อต้านกับรัฐบาลยูเครนมาโดยตลอดอยู่ใน2รัฐนี้ในที่สุดก็ประกาศแยกออกเป็นรัฐอิสระและรัสเซียก็ประกาศรับรองเอาทันทีและก็พร้อมที่จะปกป้อง2รัฐนี้ซอยท่านผู้ชมมาแนวเบิ่งฝั่งของรัสเซียเนาะบัดนี้ฝ่ายยูเครนในอดีตผ่านมาเนาะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารจากอเมริกาและก็ NATO เข้าไปฝึกอบรมทหารให้ยูเครนเพื่อต่อต้านกับกลุ่มแยกดินแดนแต่ก็ยังมีทีท่าว่าจะดึงยูเครนให้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม NATO ก็คือ North Atlantic Treaty Organization NATO ซึ่งรัสเซียบ่มักท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศรัสเซียถ้าว่า NATO หักดึงเอายูเครนให้เข้าไปอยู่ในเป็นสมาชิกและยูเครนก็มีชายแดนติดกับรัสเซียอีกเอาเป็นว่าประธานาธิบดีรัสเซียขอร้องให้ทางอเมริกาและ NATO นี่ให้ยุติการเคลื่อนไหวหรือสนับสนุนด้านการทหารให้ยูเครนและก็เซ็นรับรองความปลอดภัยให้รัสเซียอย่างเป็นทางการท่านผู้ชมอันนั้นคือคำขอของท่านประธานาธิบดีรัสเซียแต่ทางอเมริกาและก็ NATO บ่ได้สนใจคือว่าบ่ได้ให้ความสำคัญว่าซั่นกับคำร้องของรัสเซียก็กังวลใจท่านผู้ชมการพยายามที่จะเจรจาหาทางประนีประนอมได้เริ่มขึ้นต่างการต่างเวลามาดนแล้วมันก็จะได้ข่าวมาแต่ปีเดือน11ปี2021เนาะเรื่องที่มันเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการพยายามที่จะเจรจาผู้นำตะวันตกหลายท่านเนาะคือตัวอย่างท่านนายกเยอรมันบ่หรือว่าท่านมาครงนายกรัฐมนตรีฝรั่งหลายท่านที่พยายามที่จะไปเจรจาแต่ว่าก็บ่ได้รับผลสำเร็จทางฝ่ายอเมริกาและ NATO ก็ประกาศและก็ประณามว่ารัสเซียนี่เคลื่อนไหวอยู่ชายแดนยูเครนโดยเคลื่อนย้ายทหาร 100,000 กว่านายพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์สงครามมาประสิทธิ์ชายแดนยูเครนพร้อมที่จะบุกรุกยูเครนอเมริกาและก็ทาง NATO นี่ขอร้องให้รัสเซียยุติการเคลื่อนไหวและถอนทหารออกจากเขตใกล้ชายแดนยูเครนแต่ก็บ่ได้รับการตอบรับจากรัสเซียเช่นกันและผสมการพยายามที่จะบ่ให้เกิดสงครามก็ล้มเหลวลงเมื่อวานนี้และสงครามก็เปิดขึ้นและก็กำลังลุกลามไปทั่วประเทศยูเครนณเวลานี้ครับก็คือไปท่านผู้ชมก็คือประชาชนตาดำๆบ่ฮู้เรื่องหยังเลยที่จะต้องมาสูญเสียชีวิตบ้านแตกสลายขาดประชาชนต้องหลบหนีเพื่อรักษาชีวิตพ้อนไปฮอดประเทศใกล้เคียงท่านผู้ชมก็คือประเทศโปแลนด์ซึ่งประเทศโปแลนด์ปัจจุบันนี้ได้จัดตั้งศูนย์อพยพเพื่อห้องพักอพยพที่หลบภัยสงครามจากยูเครนที่กำลังหลั่งไหลเข้าไปอยู่ในโปแลนด์ท่านผู้ชมอานิสงส์ของสงครามเนาะเหตุการณ์ต่างๆอันนี้นี่พวกเขาเคยผ่านมาแล้วสงครามอินโดจีนเนาะและพวกเขาก็ฮู้ดีถึงรสชาติของสงครามพวกเขาผ่านมาแล้วสงครามบ่มีหยังดีกับมวลมนุษย์ท่านผู้ชมขอภาวนาให้สงครามรัสเซียยูเครนจบลงโดยไวและก็อย่าให้มีความสูญเสียชีวิตหรือว่าทรัพย์สินไปกว่าที่เป็นอยู่นะท่านผู้ชมเอาไปเบิ่งวิดีโอคลิปประกอบท่านผู้ชม ข
it will be border of Donetsk and Luhansk region as they was at the past. Not only this area that already have, but further. And I think that is the reason of most dangerous situation. Для меня, если честно, очень важно, потому что я бывший ополченец еще с Семеновки со Славянска. Я воевал очень много ради того, чтобы эта земля и этот народ, они стали самостоятельными, скажем так, чтобы эта земля была признана, чтобы люди жили в свободе, и вправе сказать свое слово, и вправе выбора, и получили то, ради чего вся республика все эти долгие годы шла. Я так понял, что признали ДНР, я был в шоке. Что будет, я не знаю. С этой ситуацией, что будет дальше, я не знаю, как это все будет дальше выглядеть. Мне, если честно, немножко страшновато. Across the river is an area of the Ukrainian army called the Grey Zone. Neither the Ukrainian soldiers nor the Russian-backed separatists control the area. The army says separatists shelled the bridge a few days ago. Ukrainian soldiers guard the river bank. They shelled it using roughly 122 caliber weapons. We were luckily sheltering under cover at the time. In the distance, I can hear what sounds like heavy artillery and machine gun fire. The Ukrainian government has, in the last hour or so, declared a state of emergency. Now, I remember being here in April. There was a man fishing at exactly this spot, and the bridge was a vital connection point for people living in the grey zone who used to come to this village to shop, to buy medicine, and some of the children used to go to school here. But that's simply not possible anymore. Close by, 46-year-old Katya unloads a delivery of wood. Her brother and sister live across the front line in separatist-controlled Donetsk. Абсолютно никого не боюсь. Задолбала эта жизнь. They are my family. Should I shoot them or they shoot me? The men are being conscripted there and they are being conscripted here. What nonsense. This is the 21st century and look at us running around with guns. We are torturing each other. Despite the risk, 27-year-old Michael still goes to the river to fish. He was injured in a car accident in 2013. The war started a year later, and he hasn't been able to get the physiotherapy he needs since then. We have shelling every day. You can hear it now. I've just come down to check that it hasn't scared the fish away. This is one of a number of destroyed homes in the village. 70-year-old Svetlana, whose home was damaged by shelling in December, describes what some nights are like. The fireballs this big fly over our houses. They pass our windows, lighting the room. The explosions are so loud. On the drive home, sudden and terrifying blasts. Hidden Ukrainian artillery fires shells towards separatist-held territory. What the Ukrainian army say is defensive action against the Russian-backed threat just over the hills. Well, joining us now from Moscow is Tatiana Kukareva, Deputy Head of News from Sputnik News in Russia. Thanks very much for being with us. So, I don't know if you've been hearing some of the comments that have been made at the United Nations today, but with the exception of the Russian ambassador, most of the speeches have been very much
criticizing Russia and saying this is all on Russia here, and that they are the aggressor, and that this is a conflict of their choosing. What do you say to that? Good evening, Hazem. Well, obviously, those comments come from the same countries that have been supplying military aid and financial aid to Ukraine all these years. The same countries, some of which actually were supposed to guarantee that there is no violence in the Donetsk and Lugansk republics. You know, the Minsk agreements that were agreed upon in 2015, and that was supposed to actually be observed, and they never were. At least the Ukrainian side never pulled back troops. They never stopped the shelling. And of course, the West, you know, those countries, the same countries that supplied billions in aid, in military aid, some in lethal aid. I believe it was just Germany that actually refused to supply weapons to Ukraine, whereas the United States has contributed immensely to Ukraine's military. There's also, you know, there's undisclosed number of US military personnel that is right now training Ukraine's military, although technically, and that's, you know, what President Putin spoke about in his address back when he, you know, announced the recognition of the two republics and their independence, that any presence of foreign military troops on Ukrainian soil actually contradicts the Ukrainian constitution. And yet all of this has been happening. Where is there a presence of foreign troops in Ukraine right now? Well, look, it depends on how you look at it, right? Because if you're sending in military... Well, the foreign troops are either there or they're not. So where are you saying the foreign troops are in Ukraine? I'm saying that there are military advisors, so-called military advisors from US in Ukraine. But of course, all of this information, their stationments are obviously classified, as is the number of those military advisors. Where are you getting this information that there are foreign military advisors in Ukraine? Because that's not we haven't seen any reports that say that at all. The US has been sending in military advisors. Yes. That was actually, I'm not going to, you know, obviously I can't say that, you know, I can't just quote my president, but those are very actual real reports. You know, you can Google them. There are US military advisors, and there have been all these years in Ukraine. You mentioned, you referred to President Putin's speech a couple of days ago. In that speech, he made some comments about how he saw Ukraine's origins, and he said that Ukraine was essentially a country created out of Russia. How would the millions of Ukrainians feel about that? Well, that is history is history. You can't rewrite it. You can't change it. And despite the fact that you can... you say you can't rewrite history. Isn't that what President Putin is trying to do now? How so? Well, you tell me. He's merely stating that Ukraine was created when Soviet Union fell apart, and that it was a very, you know, there were some very creative decisions at that time, and regions that were completely Russian-spoken, including the Donetsk and Lugansk regions, that at the time of, even before the unrest, I believe the data even from back in the beginning of the 2000s stated that 80% of the population of these regions considered themselves to be Russian-spoken and to have Russian as their native language. The language that Ukraine actually made, it was a state language in Ukraine, one of the two. And then they just, you know, cancelled that status. As Security Council President, Russia proposed a closed-door emergency meeting on Monday night, but the US insisted on a public session, having earlier stated there could be no fence-sitters in the Ukraine crisis. And speaker after speaker expressed varying degrees of disquiet or outright condemnation of Russia's recognition of the independence of Donetsk and Luhansk. The US said the United Nations itself was at stake. President Putin is testing our international system. He is testing our resolve and seeing just how far he can push us all. He wants to demonstrate that through force, he can make a farce of the UN.
The Ukrainian ambassador also argued this was not just about his country. The United Nations is sick. That's a matter of fact. It's been hit by the virus spread by the Kremlin. Will it succumb to this virus? It is in the hands of the membership. Thank you, Mr. President. Criticism of Russia was not limited to the West. African nations expressed particular concern at the breach of the territorial integrity of Ukraine. Multilateralism lies on its deathbed tonight. It has been assaulted today as it has been by other powerful states in the recent past. But Russia said it was precisely the failure of multilateralism that had led Moscow to make its decision, specifically the refusal of Kiev, backed by Washington, to implement the ceasefire agreement meant to permanently end hostilities in eastern Ukraine and give the region autonomy, the Minsk Agreement. Kiev not only very quickly returned to militant rhetoric and continued shelling civilians, but also did everything to sabotage and eventually destroy the Minsk agreements. Key to the meeting, what now for the Minsk Agreement? Still the only existing framework for peace. The US appeared unequivocal. Today, President Putin has torn the Minsk Agreement to shreds. Russia disagreed. Today, we can see that many colleagues want to sign up to the idea that the Minsk agreements are dead, but that's not the case, and Kiev is still bound to implement them. We remain open to diplomacy for a diplomatic solution. But permeating the discussion was the question, is this it? Has Vladimir Putin been amassing his forces at the Ukrainian borders not just to force the West into a dialogue about Moscow's strategic concerns, but also finally to reach a settlement in eastern Ukraine? Or does the Russian president have far wider ambitions? Al Jazeera, the United Nations. ท่านผู้ชมคลิปวันนี้ก็ยาวได้หน่อยนึงแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเพื่อให้ได้เนื้อในครบถ้วนนี่คลิปรายการสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดลงก็ต้องขอขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของข้าพเจ้าตลอดมาเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างยิ่งท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจะเป็นอยู่ใน Facebook อยู่ใน YouTube YouTube ก็อยู่ที่สมพรสมรแก่น Channel เนาะนอกนั้นก็อยู่ในระบบรูกุทีวีซึ่งอยู่ในเครือข่ายของเราทีวีแคนาดาสุดท้ายนี้ขอให้พรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงอยู่ดีมีสุขสมหวังและปลอดภัยพากันรักษาสุขภาพท่านผู้ชมขอบใจคนลาวสิตกอยู่ฝากฟ้าแดนใดลาวไทยเหนือกลางใต้ต่างมีหัวใจฮักความเป็นลาวฮักหอกมเกี่ยวดังเขาเหนียวกันเด้อหมู่เฮาเกิดชาติใดขออ้อนวอนกล่าวให้มีเลือดเราอยู่ในหัว